Okay. Local MPF te kipa umin, hiche tournament a hi na jong nung panin. Ken jong na video chu kana ven hile kilou kasa mong mong in, na video, na first video chu hile chun, Lenkhom a la na sah pet u. Ahin, ka ga na hile, na kilou thei jing hon, ama toh na kilou khu, ichan gei a, nang motivate nahi ham, chutile iti kon recognize na bol doh masat ham. Ti chu khatvei, nahin seipeh o. Na min jong hin sei masa o. Kei min chu hile Moumang Khongsai ahin. Ka umna chu hile Tuichamphai. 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 Na, okay, okay. Kon recognize na bol doh masat ham. Hiche MPF toh na kilou hi. La la hi. YouTuber. YouTuber na. Okay. Yeah, a video, a first video chu la na sah pet uva, chi pen chu ham first video. Yeah, chu chu hi first video. Chi masang a chu lim khat na. Lim khat. Oh, lim khat ma chu na. Lim khat ma. Lim khat ma cha kona chu video a chu iti chu nen bol chu na. Tua hi na sama sao jep ta, ama hairstyle dia chu nang kite te kilou dia, aban met sa. Sam hi chomkhat kihoi kit ding kati. Ama hairstyle a nang kite chu, na kilou dan nan chu, na kilou on dan nan chu, tua hi asao them pat in, ama kho achom nalai na, asao them pat in, in kiche chom le chun, na kilom cheh hon ding, na kiche dan nan, na khan neo to ven, ahoi se in, mabana jong, MPF banga, khat kisa nung kiche pa le, eiho, society sunga jong, bol te langa, kai sang loi khat ni, ding e ti chu ken jong kinepna na kanei in. Ichan gei a bol te hi ti na ti jong pa le, footballer jong khat toh, kilou khat, mial langa kilou khat ni jong, ichan gei a ti sang ning ti hi lunggel na nei ham, ahilou le, mo pe pe a kisai di ti hi lunggel na nei ham. Ka pe thei chan in, ka pe sang lou nen na. Ka jong ka pe thei na. Hei thei le, pe pe jong ni ka pe, lai dunga, kichai dunga ka nom poi. Okay, na tahsa jong a fit in, MPF, kiche pe put, jat nom um loi tah khat ahin, ama ko, forward langa kiti in nang, ni khan ya na player sa ka vel la defense a ni kiti in defense in nangma main position ding ham, ahilou le, um lou khat chu na ga hu na khat jo ham, ahilou le nangma main position pen chu ham. Ka ko va ko wing a kichep jin na. Lai ka loi ho la hi defender a bou ei din sa jo ni ka loi. Ala na main position chu, wing hi jing na. Forward lang chu hi. Okay. MPF ho speed anei le jing na, na kichep tan chu ka vet a le, speed na nei tho vin. Forward lang a kichep jing a. Dei um tah ni na, na tahsa jong a fit in, na tahsa jong, dan theina le, na jong hung san be ding na tahsa hung hoi be lai ding hin na. Classic Football Academy ko na join so na. Under ijat a? 18. Under 18 a ni hin na join na. Training na chepat a? Khat ve ka chepat a. Kholai mana? Airport ka kinai lang na. Malom. Pakistan in bol nang, nangho coach, head coach koi ham? Yes, yes, yes. Yan na di hello. Min jong the lo. Ai khat hello. Masang wa ham khat hello. Okay, ma, nanga, mi het thei khat, video khat a viral khat nanga hi dia, so keiho mi to recognize ken bol wa, so, khan ko nen tom khat a so lim det di chu, again, kipa min, na kichep ding ahi ta nang jong focus on concentrate bol in lang, ajeh chu mi khat, footballer minthang khat toh kilou min nahin sa ahi na. Pakistan a jong, Pakistan discipline ahi ta na kichep uva ahile, jong, oh, ama ko ichan, ang ge hung ge to thei a ti khat chu, na expect anei thei hin nang na chu tin la. La se ding a chu mi het thei khat ni tan, na mo lunghan, na mo lungsou jong le, iti se dan midang in mu nim na khat na nei ding, Pakistan a jong spirit nei ta nang kichep min nang na. Aloi na goal ho jong phaten se pe na. Tuchung tournament a hi la ding hi nangho main and object chu hung hi ding hin, ichan gei kai jou ding ahi nakigel uvem, nangho main performance chu khat ni kasei. Final pe ding ahi go nge kyo. Kipa ume. Mbappe nang final match World Cup hi ape hin na. Final match a goal lal ta jong le, Messi khut a goal lal ta jong le na. Ale nangma main favorite player hi koi ham? Messi. Kipa um thei jing e. Ale Mbappe to Messi koi a na ngaisang jep mai le. Messi kana ngaisang in tu hin, Messi hi kichai lang hitan na. Mbappe kana ngaisang ding nai lang tai. Okay, okay. Yes, tu dia ni Mbappe. Messi to Ronaldo, FC. Hung kichai ko tan na. Mbappe to hi most, comparing to ball hi, to hi atam ko hi Haaland to Mbappe hung ding dan in hung um tan na. Achuti le Haaland versus Mbappe hung le Mbappe chu nahi jing ta chu na. Mbappe jong akilou in, usa jong nani hi hon mai thei hen. Na, akisei sei le, Mbappe ho, Kuki hon hi jong sei thei pon. Okay, kipa ume, phatah in hung kichen na. Kipa ume.